Electricals Wholesale iyere registered contractor nigekonia mbabwate power extensions, sockets, switches, chimita boxes, lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, n'ebirobo byonsi goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, gas burner. Banyore imeyo mu kibwogembo ange ne stage asegete ni yokobekira kigali amaguta ya mko gusoba keresime ase namba enotisano ibere isano niseto isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano ibere isano niseto ibere maragatato eyemo isano niseto isato Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubuli okubwatya nigo kuligererwa n'ebigori byonsi. Tambeli tukole chimatatu chisebele chamagoroba asto kwana na gusanga mange ekereto komerana na balemi au email ro bale Gusii asiri tukole ni gotubwate omuremi oyo simegete esuguma agasimeka n'ibitunguru ebyonsi yo mwancho muri gatwabe to kubikwanira kurumaira gali kolende tutonya gukwanda muri myonde bwensi oyo simegete ebitunguru amone esuguma asamo erenia ya megetunguo erenia yamo esuguma ayonsi yabwate imeyo moroboleriga ende tusange na gukwana mange ende to manyinga ninki kerige koirira omuremi gosimeka oboremi gose gokora oboremi buno boiga na boigo na kiboko mokonya igase kula nigo na kolete goika parish ya Nyabururu nimeto mwancho muri ko ile parish ya Nyabururu go kwamagire ngani go tonyi bwate ogoseseni okonene kuruwe ndagira na manganande amange wezera selingana lyo monenya sae igase tukuli rero titalie misato gukikora elia mukogoti nigo tugikora omurobori boboremi no bonda kuruga iga ase parish ya Nyabururu ase bakora oboremi ase tukuli rero nago tebito gukora oboremi obu igo tubwate semetano yetu ya website na www.ndizitv.net tubwate ase metano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, asensema ya YouTube Ndizi TV News, na bona utumira SMS wetera senambe yo erase screen ya ugabu, ento yakobeta gusanga amange. Igo mwache muri gete anda kuhira bakasomo limana na morale no ale gali yakunya gukora bintu byae, anchida mubwate siake igo igaga, tumego chikokwana nere tusanga monera atutebi nga ereningo na ndengi keri akoraga iga. Toba sukuska mbwatie. Kai, na kibona riska. Ndoche na mawe konya kurusio ubie egoteyere ya mire mugondo. Kale tomo korwase rigo marayo. Yerende ndagire yo kuimu takolete tokonyora na tokoragira ayo sukusanga tole amonae kolende tige producer ya negaliera totebia nga ikige to cyokora ikende ende tole akwende na bone gati na ko wetsi ngati ko rusyo mondero yoiga tole nga to virusa liga ena libigo chikobabuya na libigo bwana na igotungo na lige yakobeke no mwanjo muri no chikuyege ko kuma akeko kweye ito seno kero tigente kengeliko ngiliko sirara isi ikongiro niko likobwata yatora litogolera kyake iga tolirusi ikombwati to basigosika wana omwancho muri no kwaligereri twanyale ko batogo simorera ego tokor mugondo gaiga asomori metona mutareri tukoria rero kuri tutaragendera tambete ganyar ko baga gotebia ereningo nande gaiga ngaitore bene ende tubira guchaka omoroberi yo iga keboikeranu omori meto kora tebia ngo ainingo na rotebi gaiga ngaitore nabo igo nabo goteindi gwachagete boli mwegoiga asa marietane rispa kerbo boli mieto abuchagete twara abakolira ngimia keberu na fado itache taige balish akaranga televia abantu baye bachandike akarara karete project yiga tonyara ko batoko kora iga ngora iga ndikererende tonyara ko batoko nyora kende toirira abanaka tonyara ko nyosurura chipara ntoswa samaru
at least irende na into tunyare ko batugwekonya kidogo kidogo tonyore gintu geke gatokonya bono na inche ngachinganje project ye mono ikiagera oboremi no nabwo buya abange tutabwatia amarimo tukulima lakini bono father itakaranga tiga torete igang'ang'e iga tonyagokora iga tonyorere gintu geke iga buna tukunyakonyora iga bono ntogendererete iga konya kurigitolirende tokonyora twakonyera abana bono rispa kwa tutebirie ng'a father nero chagite project ye kurinde ninu bene moyete meta soro yo mobo koro tebiango ekero kwa chagite usumike sume iga utaraje simeka kera ndo chere nye me bwate suma reni ya mega twali getungu koro tebiango na kyo kwariga ndiro baba kali ekirna umaite ngaboni uri ria bere mbole tusumike sume ne getungu diro ba na boto ko lira bibuya iga twarema eubieri twarema buna togochaka tokolema twanyira ninse kera twanyira ni irinse yakora wiki ya kabere nande twabokia togokora nyuma tutarabokia kwanza kera twaremire twira ni irinse nkoreta toro buoyo bwe ng'ombe kera twaretire buoyo bwe ng'ombe twasiara twakora buoyo bori twabotiga bwato bake waku tokosiara arale togokora twarema twamumegarira bariri rigokora wiki twabokia kera twabokire bono twamakorete bitungo bono bune ebiorocha ne skumeye twamanya korwa twasimeke raini buno biroche ige raini tubegete iga torigetie ngori twabeka biega twachoka twamanya gusimeka otarekera so gusimeka gwategiro kubuki ngororo no kwariganiriro bankororo kweneke buna riro benyeri yari gechikoba kwa tebiange kero gusimeka ebitungo ne skumeye iga ngike mwante uchako gusimeka ebi gusimeka rubyo nsirimo gose ekemongere yotangana bono buna bono kera twasimegete twatanganeti getungo kera twatanganeti getungo kigakora matuko iga tukarakia bwatire tukamakorete suma tukaitigati wika tutangani gentekemo tumagoitie kende na bono iga esume mosimegete ngai mwanye gusikera ndochine nyinge sana ene sume etani kiake yamo kwa tebia ngonga imwaru sume iga mugacha gusimeka iga nande type ke yesu sumeye father aretete project akagura rende akagura ebisabo tugachakera twachakirete tukabeka nkeigo kera twabeka nkeigo twanyerendire tukanyora ebisabo bono twamentamentire iga bono ntuntu ri guchandika kugura bisabo mono ebyo ito tokorusi mugondo twarete twabeka ngebe bisabe bini bino kurinde litangani mwanya orita simukara simika bikaba mukana guchako koreta gucha sense meyendo ase bitungo birabina birubiga imwaruseti bitungo father itoga tugorerete kera chagete project ye agatugorera tukagora koru echiro twabigoreta ari binge sana kera ugusimeka goika otumie chazo tukagora chiba singe sana tukasimeka nabo kugora bitungo no ane bye chiri wisano kwabeka asini nande byaerire challenge nere nande kwanda nande kwamenta nande kwabeka ake nande byaerire ono tukarambia ntotageti tonya kugora mbusurori okalioka tukagenda bono tukangea to kera tugusimeka etugusimeka nande twatigari bike nande twabike mbusuru ndori gukora bionse kera tokoni enusu nande enusu twairanie mbusuru bono nabo tokonya kogendera igo nabo togenderete igo bono bune bitubigeta nande already twabikire ebinde bono no ebi bitigarete tokoni ebinde mbigenderete gokora ekwende mbigenderete kubwate ekero gwo mwasimegete ebitungo gwata mwatanganete mukamera gusimeka eskumeye iga kora tebia ngonga ngusimekera muri obuoyo ebitungo ebi byaito kera twabibegete ntwanya kubeka buoyo kera twabisimekire togosimeka abarende mbieterete challenge chwenga kieyu mugasogo olenge bikoma bakatokaranga gakibya sarikira lakini nyasaga agakora wanja kwae tukanganya kubimenta ini ngora tukonya kubiroseri kera mbura yacha ngoenda tuli twabekera nirigo bono ribu maite ne riogorie bitungo kera twabekera nirigo riri na rito kubeka buno buoyo twaburuga kera twaburugire njira nire tukubiroseriga twabeka ribu riri gati kogenda bono ribu riri kera twabekire na riri okarikore taya igo ntu ne ribu riri okatukubeka ya ntuli kubeka kendi ya
Kora te bianga kera ndo chenga ekeresi kurwa se gesume ndo cha se yende libagari tigiro ire libi ya mono ni getungu go cha se getungu kende na ko goli bagando na kurwa ine ndo cha se ine ndo libagando kora te bingo na ki mabagaya na kyo korete spacing ya mabagaya wono nabo gotiga buti mbiri ekera to gwake bikamago enjira nere to gwaka buti mbiri ogosuka gochimaiga ntori gwaka gotirimboka to gwaka goika gochimaiga wono gochimaiga nabo kobara buti mbiri kwa mai gwake gikamago arafu gikamago keria kera gwakire at least no nembe ona rie gweta gati niki kende kanyore ndagire space yoko yana simete eskumeiga amone bitungu mate talbantu banki banki sumke sumane bitungu anda ken kiagerete mukaranga muburkani sumane bitungu aso mugondo yo esugumeye omaete bono bona mali makeire bona mali magakeire nabo kubika egento onyore amapato kurwo bono tokarora west ye obore moto ise gotiga tobeke getungu gioka ine west togotiga bona at least tiga tobeke sukuma tobeke ne getungu byonsi bito amapato esugumeye ngalinga ekurugeria amagukira ya beire bono mate konyuka kwa smekire mugondo lititangani obore ndimboro okora litukase lituya amagukira na yekiri kote byangombore ndikoboko kwani kyamune esugumeye ngwa mere kwa andi boigo kya inje anyeroche nabeko nana yakero konyoge nabakora ngambuye ate yangumbuye esugumeye karna nyebegete twanyebegete rende twanyisimegete igakora 1 week tukaburuga kera twaburuga nande tukaba tokonyeroseri rende ekere yakora 2 weeks bono ndori konyara konyetige tware ubi wike kolerwa omoki gwokorosi kere yakora omutienyi tukanyeburuga bono tukareta obuoyo mbore tubwate bwe chimbori no bwe chiombe tukaba tukonyebekera kogenda bono kere twabekera twakora yakora 2 weeks na tukanyera amaraba bono nakieberete iga bono iye kunya kuburugeru konya korose tetakeirie tware bucha tokemiga ina nabiga nindoche ekero kuruga abu na mwasimegete gwikira bono iga anka kingana na kyo koira yamenya gwikira bono ngangu chire kwa egwa ekero twanyisimegete njakorete omotinyo omo nichi wikibere motinyo omo nichi wikibere tukamanya konyebeka yani tukamanya kongea kwa bono no kwa waito eyete bwati mogesabuni nyabutu oikonyebererie ngo mwana ogotatera bono tokonyebererie okorusiri terimo watiga yandi kwarusia matabere watiga yandari asaitani tinga na tanali igere ayandi nari ndagira yeyende bono kera konyora ya bekire bisabo ko rusabu na bono sukuma kera no chena ne bia sotere na sole buniye bisabo mbere gobeka gotinde chimbande to gotela na kyo chigwati kora igo gochirusyo regera ya tigara kera bito koronso gosogo chitigo chimbande echi buna bono iga etogo chiarura bono buna nagotei kia bwatire biya iga yangire kore tomaite gocha ne chinguru bono mbande chiri ndori gochitwa chitigera kiagera gochitigera chigo chichianya gote chiri etoko rusiga esuma ya tigara yo kire nsafi ekero kuligera liga nabo buno ligerete bitungu ebiga ebitungu ebi bikorokana binurete kegima ene kyo bwate ko bako gabu nana ni mwanchu muligerere nabo kora ngetungu eke ngeragerete prate byangu kikeri okora kwene kyabuna egetungu eke ngo bakere kiye gakenurete bujaiga igatwara madini on space ayi egetungu eke ekara buna twagesimegete bono oburendi bwaye etwagesimegete ekabwata kera kiabwata giakora tukaburuga limo kera twaburuga ngetagetibo chabu kenoreru ekebwata omoyo moke nuko getiga ne ubi gekweminja kiabekenyerere kiagunda bono tukakeburuga tukareta libundire na kwana abwatangani bono kera twareta libu okonyora tubekera netiga kera twaburugire njira nere tokorosirira baiga twakira materanse igenjira getiga ibuliri twabeka iguru irina lirioko yigetungu bono kera twabekire ntundari gobeka buyo bonde bono getungu eki tokonya gokeroseri kiagenge tagetibo chabo bono koroseri oku nako kwagerire kiriga bono koroseri kurusi ugu na kira kinegora kenorete konyororo muntu agusime kigetungu yakora nane omuti ngira koroseri muntu omyawo kiago kumekama niga neribo igo somo ntabo ento gogeteka cyaba tega neribo igo egetungu egetagetogesimeke
kebeigo yokarioria keruraga nigo getumeka ona bune iki kiagarite biyaiga ukoiyana korusi geke kiogotumeka tobwene tiguge disturb kiagera kero uge disturb emburerie gotu amachari igagoso ime ingorochiri igetungo kerkiabunda kwaiyaga ke watige kende kianyako mwanya gwaga matu akyo kanya ko bakanyerere kanyere agakwirira kuko iguringe tungo ni gokebwenerete kurusiligwa nabo kurusia kama kurukuru asegetu kuru asekere getukora rero gokurusia kama mando gokurusia kama ngonyo gotigori kiringo nyoko mukira se gwachakire tigitangana usalibo igo mulimi nabo anda kana kora tebia ngo ingo ikaire mwara akora kere interest kume emesete kwatebire mu gutumia boyo bonde bwensi igotia nya gwikira morengera no gusiara boyo gatiga igaime uwe no bwe chiombe ekeno ekere bune ya metegere ne bunali korora skwaru kwa usiri tungwera imchiri yange chinka ikokorogoro indo cheko burugete no takorete uboyo no bwe chiombe so gwichimbuli siare gatina uboyo bono twaburugire korwariga nabo ekonyarekana torete uboyo obuga tobeke gati bono bune bwe chiombe ubwe chimboli lakini nanderende kere kunyarekana nabo tokoreta nonye CN twabekera bonyerere iga kiagera dira banaryo lingwikirire liarosa twabekera bonyerere iga esukuma yaba yatokonya igona ego ise goikiranga okokoranga lira bali abuliro matengo manyole nchire bintu bikwama bona bokore tubo bwa CN o CRM makogenda to CRM iga bonyerere ande ngikori nande mokora kurulit kolitangani no gwasina kesuma paka wikira iga buna yabe ide kilikia botambe kiliokora ekia botambe bono esikume bunere iga ngutakerwere ryogo Tari kira nsema ya mariogo no nyekera gusimike getungu eki kora tabianga kera muntu kwanyu kwa rusu kwa gudri bitungu bikuru echiro no tete ko bireta gusimika na kyo bwana teko birosi umanya ko gusimika mugumu bitungu ibona kera kwa gurire nabo ko gure getungu kuru echiro ore toche gusimika to ko rusi ga chiro che ko gesimika buna kiri oika orusi bima amar kwenda ya makeiga emirande ko butora mesinini kera kwa butoire mesinini lakini nenda abukare rende kurumaega ntwanchirete nkonyora kwa renge tokubutura bakamatani lakini rero nabo tokubeka igo nabo korusiga mbo kwenda obuboka twabangire nabo gokibutura kinganire igo tupanda kusmaka kama igo na kama yugo simikire karusi banisha na kama kuna kire igo monta gusimika no bibere nabo gusimika lakini rende ebiko gotabwango nabo rabeke bibere iga ekare bibigo chikosoki chimbande wona ike kwa begete ige koira na kianyererea wona kiabera gatigati ebi bono biabita wona kiga kogera tokobeka ekemo ekemo ekerege gosokia abana ekege gosoki bono kwanyora nkebwate aseke kungusere mbe okuru kono kora bwateraga buturagenda somo tumukake go kutuguchkwirana tuchikwirana na mange aso chotegia iguru ya maruira ya kulie sume iganda kia sekitungu ebiga na mangana nda mange ayitura chikukwanira igo bono omwancho maligira lyangagera togono gende tukutubwatia imiyo morobeli boboli minobonda oyogo chira botambeli tukoля chimatatu chinseberi chamagoroba aseri tukoля nigo tole eparisha nyabururu eyereme ya kitutu cha South kuruga iga asense moya nyamataru astondere tugusangana ukwana mange igoro yobole myobo nabo igona wesemia tumanyenga ebinyanya yani kero egusumegete eskuma nebitungu nikeliye ko ira ko birenda tubate asemetanda ya Facebook na Ndizi TV News Digital asense moya YouTube Ndizi TV News nabo na botomera SMS wetera sena mbeyo erasa screen ya ugabu kolende tiatoranda sumo tumukakigo ngoira natuli Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi Niji County chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi ine nomanyete eke wikia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero
bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moibori ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokigwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka oborendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwancho murigeria aseke marikiri gitabwene tikubura asigeticha kia ugose mugondo kwa andonsi ne suguma negetunguo kumaite buna esuguma nere gotumeka mono ase amagima mwanya abantu tumaite lino ne chinsa chiarire ogatebanga amatu yesuguma ko mwina abwa egetunguo kurwa bukarange igotura turi turagire kumaite suguma kibwati getunguo gyoka amatuka yabona iga igere buya ne tatwale nyanya nigere buya iga nara yitogente gusanga maiga asigeta seni getu kandizi TV kuruga iga ase samanya bururu Paris astole na morimito olio tenete asensemega no nyebo igo bago konyu no mufada bwe parishe yiga na borobu nigo bago kora na bago konya umufada ilikuwa neke buna ngonyora bali ndagira yabo yakera lituko na bwo konyora enibo yoko egendereria igo bono mwancho morira yatubwati asemetando yite ya website na www.ndizitv.net na bwo tubwati asemetando yite ya Facebook na Ndizi TV News Digital na bwo nabo tutubera SMS wetra sena mbiyara screen yawo gabu tubasa kweba boigo gotobwatia gwetera asemetano yeto ya YouTube buna Ndizi TV News Digital igotiga turasanga mange tunyakoba tokumanyanga ninkikelia gosema rwire kialia akolia chingeni echiga na wishibekira ne bitunguo na nyoto maete nga egetunguo akero gesimekire ne suguma teri korwara mono kigara to maete ngetunguo nkebwate bagotebanga nkebwate arufu nere kebwate getunguo bunekeiga arufu yekebwate nigere acid egoita anene mono ebichuni ntuchikomanya kurwa somo limitonga ebitunguo bya mokonyire esugume na kiegerete emekamegeteiga nocho nande litolimba ataka bakoka igani golimegete yani liligentete nkumanya tolenga ebingo mokonyo tole tubwate bono tonyara kwa tugusanga igo bono omulimito twikire asese manende ya kabere yo morobore yiga astogana to kwana usanga mange igoro yebimali ebiga kwa tebya ngonga gatia maroira lya kulia ekemelie bia usumete mugondo gaiga naralia amaroire amatangani nabo konyora lirava kera twasimekire liraveri okonyora ndibwate amakonde gete korunse nabo gusimeke suguma bono tobegetiga yabwata iri yabwatire kwanyora yumire yemo ina eri challenge yende togwetera kwanyora ngaliro beri libwate chi acid bono turate gose ni acid nyingi yagera yoma nande gento kende gya kabiri ebichuni mbire bigo chibiacha buno bororo bonto getega bogo chabuno bororo wani bichuni ebyo otabegeti erioge kabisi ebono na bekweringa yaba terikogoki buna bona igego yaringa bono no ene getungu ekebuna tobegetiga ekiga neriogo ochia se skume bichuni mbiro okonyara biri bigoche bimwamu ise suguma na biko igwa rufiri byatama bono ine eri challenge tobwate ya marwiri
okonyora ore matasambe gitaba achaga gochencha bayero inchira gito tigeriri gochikuoma matenderiri kero le gochinsagia kuoma kali chagete gatonya timaiti asesuma yeno gosengor chakere gotwara amarwire bunayo kero ndo chino ne ya ngere kobeke pache bune ya yero uno goriri sume ya ngora nyoro machando buno nororo na kigeko gera bono nkochi tole twarete iriogo twasiara twanyirenda ne iriogo na bokonyora tugosiara after 2 weeks yagera iriogo ritokubeka rigokora 14 days twabeka ekera ria kuri 14 days nande twanya wiki ngima nande twareta twasiara na mbolea safi ngobeka tole igo bono no yo gosiarire iriogo nkuganyora matuko 18 turi gosiara ndo era matuko 14 ci wiki ibere gabuna ciara 14 days twamara goswatua nande twayonsi ipi nande twasiara bono igo bono omwancho muri yo nikwete ngabara ngukura bara matuko 18 pama gochika kwa kabere abune eri minute nyakero basiarete eriogo kera ndo matina boigo amarioga ya gusarwa singini chicheito mugondo chimigondo yeito narandake airira amarwire komenta kana kigera konyora mundu siarire eriogo wakisabu ninta getebesa matukabera atatu omunyaka mugona ndora ngatiga ngai kagisanyore besa atari korengereria ngao yo guchikoniria atari guchikorwara igo bono ko igule barabungo teme bari kubwatia machikali agane na beta kire akora matuko 18 cy'wiki ibere komanya guchikwa timete usamarioga ya yongo siara mura marioga ariyo komenta ebisabu yani skuma mate nkonyoro na chinsaga ngo siari bichire liogo yogo riri komenta ebi chi mataria soka bwabo timete usinu siara mura sesko ya ntubone liogo li tutogosiara ni lie bichuni arafu neri togosiara tumbalea safi twakora igo ntobwatia ande nandi kiagera marioga mange narakorete mechando no mono ase emibere ya mwanya bantu bono nturi kubeka mono igo nando tabwatetia machiko na bakorete burui bono okonyora nakigekogera no ni iriogo litogosiara nagoteirie suguma togokora 14 days asekere gento kibwate obuya bubembwa na kubura na ino maite we korate byango bube challenges limo gwetera akeramo kora oboremi obwino bose ke bitungu ne suguma amo mate challenges resini korate byango chirino mo mwete challenge entangani nabo gosimeka totebe nabo kwabeka kwarangi embura ne rororo nsachinde kwanyora ya chiri kwanya kwabekire sugumeri kwanyora igomire lakini tali yonsi kubwata bono nabeko be challenge kiagera ngwategemeto beke gento keri mambige koreki kegokonyi kwamanya konyora nonye ne ngaki biashara nabo gosimeka esugumeri rende umaitenga bono yabeire ngaki erirende okonyoni kwanyora ngaki iye ikera sukuma yaichoire ese chiro bono ere nyinge bono nabo konyi sukuma eri kwanyora na asara kwoni lakini rende bono buno umuremi togukwa moyo unaendelea tu ngozo tebe challenges na sisho kama gwete nda kembra ya magene embura ya magene chiche nero na bego itali itolia lenge buna liko girigenta ikwanyora liabera amachenje yasalikire na sema yo bubiyara mbuku kwana kigero maite ondura bagweta talas maybe binge kunbona abaweta smora kama ikabuna mbona mo bigete face ya monta gutambo bana buno boibi nsachinde nabo konyora monta gocheruka kurwari bune parang ne rencherali ebitungu bune bigo monto ire no enkabere gatatu bono maite kera bianya koiyu tali orro bikoirana biarakeire bono ni nero ni challenge yende togwete ni challenge no gwate ya botambe ya marweire tebe yabo ya marweire mugatwara ne yende ya yemye climate tebe mulo gusoma ke buna bona mutukama gagaiga mbona ikubona tuchagete matukabeira ngewe wiki guchwaire mbule tari korokana ko gusamana anda ke mongera korre challenge yo konya korange bimeri byangire gususana anda ke mogo chimwa korre inde kubikonya ngo bideta mara machimwa bisialra usana ke moko ebimeri ebibono ndire tokoreta amache twasiarira lakini bono igatera enda gobe na beko gusake bono chinyenyi nkagerete nabo chitagetiga bono chitagetimbura nyinge chitagetimbura nke bono ekere gutuga yasiraiga na lichiko igubuya chiko sibuka nande challenge yende bono lirie gutue nyinge chinyenyi chiko sareka nabo konyora matangire kuruka esuguma yalenge buya kwanyora ya nyerereire gutambia rioka
nonya ne bitungu ebiga ekara kiembure nyingi ebikugunda konyara machari agoswa bona abi affect lakini bona unie konya kugusaiga keiga yagenda yairana toroche teribobe mono mbiyeri esi bona kerora acho monge ona ritora rigi party turende buna togokonya na buno goro bulimi obuiga korate byango okuye bwokora obulimi bwobuiga mboro byo obuya bw'oburemi bwatorusirie atambi ekiagera father itu buna aretete project eye ndoche ng'a yatokonyire mono mono buna abang'ina na butoengerete maiga ikamura arwane n'omusacha nyumba kwanyora ng'a project eye kororo kwanyorire abese yao mweri bwe wiki watondeire abana kwagorire sabuni at least rende family ngonya gosikere na onye na abakonywa maru kwanyora ng'a barure kenyoro mbare maiga no toramo bono konyu ngakitari gochikonyora chikonywa maru nigo konyora oburemi obono are korumambi baka marago chinsa korwa igo iranire mwae outire riko bwairiro otimukire bono kwanyora ng'a at least oburemi obo mbotokonyete buna antu bono tunashukuru nande nkoira na father mbia mono sokorete project iga atoretere taiga yatokonyire mono mono abang'ina konyora toregeke twasomeria abana kwarutaga kiombe nonya tokonyora kire wiki kera kwanyorire kwarutiraga kiombe kwairire school ngonya gusukule bono nakingo moira ne limbia mono sana nandi nyasanya kumubeko anya kobororo igere tonya gusukia obugima na ende kero nchigwa tete ngachimba ndi chichanyire kwa mabuna bono gaiga ibuni chigo ngo chuma kiruse limo kuruseli gosehe omuntu waguchagia akore kuburugaiga osatara alema buna bono iga monyegiria mate bwatigasa na bagwetanya guchuruse chimbande echi buna bono twachakire kuburuga kurumuino na batogokora kuburuga bono chimbande echi tukorigiri tukoriaye kiagera no chaka koruseri tokorusi okore mugondo mugima ritukoriaye twachiruserie raini ase raini esuma yatigarire ensafi twakora mugondo mugima chimbande echi ora chirusu simekenjiana na bachikoba na bachikoba kerere embulere nyinge chimbande echi nakabaga keige kerere embulere nyinge aye koro stia saa ale biyeiga ochibete chibeke kaija to chibekera maraba mangi echikoba esuma nandi bwaye igo na maraba mangi nchitagetio chitindeke ngoro ime ama achari embure gotu bono ego chiatere magari sengoreri kwani chiateremire bono buna kirekerera igo gekugunda igo tutabene kero kina boge simeka ase bali babukabwate enugunde menene onye kubwata asande tali rasmo ruchimbande icho chiaro chiturute toli go chiaro kwara gokuira ase bosimeka kero tabwati bitebinge usota bwate so chikurusho soli ko chikogora ase lyo simeka tonya yabikire chimbande bunye china bawutite china kaiko asiniga ria beiro tige buna kan chirendo chali chinganya nato kwaruseri kwanda kwasimeka kero ko buna bachikubwata kintu cyo kwa kwarzo kubeka maraba mangi maraba na ruko okeanya buna bono ke wango ngere bono buna bono yechisire goikere ke wango tugotiga chuchi bande na chiro chinji bwate market tubwena tugotuguta chonsi bono buna igokina ngotakere obo strong korunse bono kiakinire ikire ke wangeke ngotigera tuli chimbande nke tali nyinge bono chiri na bogocha kwaro kwanda nande kwoni ese kwabeka asande lakini korunse netakete kine strong at least embe gocha tekurara chubunere igandire goikia ikeiga kwanyora yarari bono kurara kori neriora nyetigere bimeri korunse lakini kikwarusiri byonsi piga gochigoro no chikonyetigera bono insoko nyori ere strong ebwateriti bono ni chikokore kwende tekurara buno mwarasmekire esumeiga korate bingo obo tabauti boro gosobya boro bosimeke sumeiga neriende nyabutu obo tabauti bororo esukume eyeiga nyabutu eyenya bisabo telikogota era nabo gosimeka kokonya konyemente inyo koburuga bya era no ere nebo engaki yomugaso teliko igumugaso era no ere merereti lakini nyabutu nero nengiere nero lakini ere chingaki chinge okonyora yaerire igikero bono eye obuya bwaye igekomenya kono kurabwatiraga turagenda somo tukake gongo chira sesema ya gatatu aso chwata binga kara kwaide sumega ngayo konyira
go no mwacho murigeria ngagerete no genda tutubwatia imiyo muruburi bw'oburimi n'obonda oyogo kira butambire tukole chimatatu chisabire chamagoroba asto usangana ukwana mange asto utara abalimi au imiyo bali usi kuna sirkulera runa tugusangaiga ni gotora sense mwanya bururu parish iyere meye bunge ya kitutu cha South imeye county ya Kisii asto le no murimi ito otenete gosojo tenete amangana yoboremi kurwa aboremi obwega bwesuma nebitungo kurwa sesemeiga igo tubwatia semitando yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital asesema ya YouTube Ndizi TV News nabona botomera SMS wetera sina miyo erasa screen ya ugabu tubasokwe bagotubwatia asemitando yitu ya website kuna www.ndizitv.net tatanda sumu mukakego ngwira natoli Yabwe television ya Ndizi TV Vono na bukura yugoncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togo ikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya World Fit Health Center eye gutoka imejuma chokisi nigekorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito kero montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera to kurwana conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Nene nsemo ya gadoto yo muruburi bw'oburimi n'obonda ugiugo kira butambiri tukole chimatatu chisabiri chamagoroba na inchimil red momanyi asto usangana ukwana mange igoro y'abalimi au abarasiriro bali Gusii na bande bakora oburimi nabo igo basemya abande elinda abande bamanya buno burimi obokoro ande bamanya oburimi tiboli bochabo na inde munato amanyete buna matuka magega kundo oburimi nigo borubonda ngokonya bole nabo kwaga chenyumba kuri wasoburimi igento keroro no gwetuma ebe muna negasi yawe yakira lituko to basokore marero ngoro soti kanto bali beligete mugondo full time ba kolega siba onya nande banyora kibeza ne ryo kolende bali kiao osetugo yao ukonyerenda kwanye monta komonta yani kwanye ligera likira lituko osekerenga kikomanyanga kiegendrete na ryo kumana naboroire na bocha kwa ranga igoro na lenga ati yalengeiga mambi bono tigankolekeiga ayo senyore maiga asoboro bole bole minobonda
Mwaigo tubwatia asimitano ya Facebook muna Ndizi TV News Digital hasa sema ya YouTube Ndizi TV News abona utomera SMS wetera sena meyura sa screen ya ugabu waigo tubasa kweva gotutomera SMS wetera website yetu na www.ndizitv.net igo bono umulimi to kwabere go tebia mange kurali umuchakano gwatebira no kwariga ndiroba kwatebira maruira ko borro nabo iga sensemo ya gatatu sai tukomanya ningo koneri bitungu ebiga ningo koneri esumeyega kurende kora tebia ngo buna ndigeretia sesukuma abune ya sote nene gaiga nindo cyo kwa aire okubunera turi ko rusilime turi ko rusi gucinseiga ningo kubunera ko ruguru kora tebia ngo na kisumeye kwa ego esugumeye eye go ikonye bunere ekiagere bisawa biri bikorwanse ya mubiri na biendagera yesuguma egeteke go kerusi yonsi ego chikoregea ekole mara sugumeri bone ekole mara kwanyora no litiare gutwara guchigoro teiyo ona kitogo tigere bisaba iga nonya twaire suguma eyende na bekoranga eyende nero kuruzi kwanyoranga nebwate liti egeteke ngungusakera amachi yachi gosoka ni chinguru yasoboka bono nande ngote abalinga ekero kwa suguma yiga ekero kubunera isko otari gukiarura kurendo kebunera kote abalinga nonya kerenga kiere yembura ekera macha gotonya gabyo osoko bunera pi na besukume kurwara bwangu kone kero bunera teiga neke byo kera arwara Susana giyo go Susana kiatonyire gomo iwete ne bina yanda mange kurugaiga asobore mugweye bwesuma amone bitungo kone asibitungo birobyo ebitungo bune bibono tubegete iga lira bango ikirire liarasa kuna bono bulimi obwaite toboko kobokora iga buna tubegete bitungo ebiga bono ga igera ini bia ikirenga kiyoko gesa engaki yeyoko gesa bono ntori gotigari getungo orro tokoya pi twarosi kwanyora ntatengeta asande twabing'anyi bono ntori koirania ali serira bariri twarusiri twabing'anyi gochianga buna bono asenare totengete tubegete ebinde twarusi ebinde twaoni bona aiga asaya nande twanyatiga kenda bona kera kendire nande twabeke genteke ng'abu na chinyende twonchoreri korwara nande bona kera chinyende chiri cia ruroro na binto binde nande twacha koiranika ororo bona nabo togokora igo ntori kobeka toirorere nande bona bulimi bwaito nabo buri igo tokorusi pi nande twabeka ng'ao nande ali ng'ao nande twacha twagesa nande twairania ali twarusi kera lira bali akendi likorosa litagetiri roreru litagetiri arakenda gonkora kingora tiga mole ndo mwachi kubeke kema yikendi eke ngao bono kone kare tokuri elimu na liyo smo kubeka ni gobire biyense kera neta kire ngabo no bono kugusumeka nonye ne chinyanya susmegete yani gosa susmegete chinyende katika neta kire kwabeka nonye ne ebituma andake ninkora ali mabumule kwa kegere bituma ngokonya bire na biro byekera bismeki neshinyende ebituma nebia ndo byanjete lakini bono buna antu bono sobulimi obonche inganjite obulimi bwechinyenyi nonye fado ito injira nkorra nanjite obulimi bwechinyenyi ekiagera chinyeni echi na chitokoni bwangu chitokonye ebituma ebikoire metinyi mengi nabo bikoire metinyi saba chinyeni bune echi nabo konya twabekire bitungu ebiga twagesire nande twabekire ebinto bindoro bono bituma tokonyara kobeka obeke getungu gati obeke na gento kende bona kitokobekera ntu twamwete fado itamwete ng'obulimi bwae ene chinyeni tokobeka na istosha bitume ebinto byangete na biro bingo ikitore twabekera iniga twabeka iga twana chaiga na biro bimbiri kobora ngobeka tori bona okora tebyango esugumeye kero kunya mbara ibari bakunyago esugumeye imaiga ntubwate abantu baito bakogora amaiga mono ibalishi mono abamate batwetanaini nao bagochicha iga bakombwana ni suguma igo muntu ochiogota ing'aire ya 200 ing'aire ya 300 ondo ochichogota ing'aire ebuni ochikoni nero chikonchoreri isiko na nene mono maiga ase ebalishi netokonyete okonyora nturi kwenda twagoranye n'isiko kwanyora nchirema chiatokonya twanya gusikeria obogima rindi nonya nabang'ina baito mbara iga rekere bachire rituko rie suguma rie Jumatano ekere bagosanga nao bagocha batokomboi baire na baro bachi gonchoreri gochisiko banyora
bono ine re project father itabegeta etokonyete gotebe nengo bakonyire nandi mubwate abaguri bose mubwate bali bakubaguri tari ngai mugusimeka mutabwati aseko yange anade kisugutira iga bantu mbaro baranyitumike parish maiga suguse muno kulia nabo abantu ntubwate abange bagotumeka anene mono no ani ntu abafanyikazi no tokonyora kurwa nabo togwekori no ntu biashara kwanyara bono tubegete iga ekiagera bono chingaki chionsi no turi mai barish ntobwati ngaki chigokorosi getichaka ebiticha bieto na bie bitokorosi bono nabo konyora kukurwa maragoba kwarora riko gochikugura sikumeke nyoro na into bono tiga tu promote gwetere sikumei bono nabo togwe promote iga twanya gokonya kalende iga niga bantu bali bakubakonya tiga iga mora abangi mogokora igasi mugondo gai buna bono iga nabo tora bantara undi tachi togokora igasi maiga abande bakale kuburuga rinogu abande nkwagera bakale abande ngusimeka bale bono nabo tubagaine bikundi ngona ndi mwansi na umokonya buna muri tati ngona ndi mwansi na umokonya lakini chiba chika safari ya bono gaiga project tubwate etole babere bono buna father tu asensemo yokoni ensemo yokoni etole babere ntwika bono nche ngopima engaki yokoni nimbwato yo minto nero goikiora mbwatsi bono konyora echiru maite togokora tukubwatira ni bintu bimolimo oyo minto naro gonsira igense monera ubwata chibesa na inche ngopima nabo togokora iro lakini bona aba bande bonspi para bumugondo lakini rende kerenta getegento ki ngoni nabo ko batuma mbali babi nabo ko mate minyoka ndetere getunguo minyoka ngaire suguma mpima iga bono nabo torowo moigo nabo togokora igo tole no bwanjaniga tokonya gokora igo ese ngichoga iga ne parish na ndento maitenga emigasio monene na ndento maite no nyefada ga kulima ni ga kulima gokonya abantu bune ndi una gwatiringa no ni numwa konyekire ndika moko bere siko gali mota bwati ga so mota bwati smo kulima mali makeire ngwenyorere muri ndento maite ga sene yo monene na goikora tebya nga chibese chikono kurwa anda kenga ishigo chichage chibesa ise balishi project ye father itabegete igekonyete anene mono sana nabo konyora no ene chichumuye ngakinere twagachangigu twatebi karu chibesa changa chikonya segete project twachanga lakini bono ge safado itachagete project ye tinanya korora tukuchangigu okonyora bulimi obwa mugondo bwakonyire ebintu bike kwanyora abantu mbali bagwecha obokonyi kwanyora father ito bakonyi gwetero bulimi obo kwanyora no ene chi emichange ya kogenda chi parish chi koigoro father ito rusiri korwo bulimi obo ochibekire gochiororo bono obulimi obo bwaito nkageretane na mono mbokonyete mono buno bokonyi obo chisiko chintakana nabo bagwecha maige parish kwanyora father rusiri keri kiarure korumogondo bono bunane na mono chibase chitokorosi kwanyora okonyire ntakana eri achire yakonye bono ivi na bie binte bine nagokora mayo inuguna makora balimi obolemi oboigo nigo mugwato bomanyi gosenkora ali mbona inwa bamanyi bali bamanyete bara abasomye na kimugwento kora obolemi obomanyi ntobwate lakini ntobwate wensi na intunguga nitorobokonya nabo konyora nonya ne binte ivi na tokobika esigume mugondo kora aboli oro mumanyi oyo umanyete mono kwa moteye gento ngere nataka gokora ingaki oroche gente kegakoba kwanyora gosirire enseme ndogote ingegenteke ekore igana na nene mono no ena so mugondo no entu bono baliti torikire maiga tinkonyara gokora nje bweka nabo tokorangira nige kundi gakonye twarengera tine chinye ntokobeka twabora niga ngaki moroche lira baliri ntu abegete gento getasigete gento kerioroche ntoirorero nande kwanyora undurura advice bateba yaya tobeke gento getega twachenji gona batogokora igo twate ifado ite ya ifada ige twarra tobeke keneke fada nero tatebi sawa kili mwarora kiriyo kora Obeto kwana fada kurumo chaka no kuri nentora mu kwana lieta kora tuya go fada ina kya kuru fada ito iga kor ku Duncan Logena fada Duncan Logena tugu mwakirambu yamona sokolete project mnyejiga kora semi yangu abalimi baito biri tukuri alero bali skogali andake abaswati mbaro bunaye batabuati gasi batabuati no etali gasi popwata abana ikiginga bubwati gokeregeke andake mbali goikirana
kora batayana kibara akore na umaite mudana gusunike bitumera amatenga kagicho mugondoro ni bitumane chingindi tamaitenga nasana sunike sumaoni kora basemya bono nje gento ndabasemi abasubati abakebunanje oboremi no buya oboremi ebogokonya nabo gotwara kagonda gasinini lakini uko manage usuke ukobeka nabo goteba bono tubegete sukumanage kwende to kugora nyeni nabo kobeka kano gwake kwabeke sukuma ake yani to kogenda kugora geticha nga wende para guchi kugora chinyinyi wone gento keragokonye uiko nando oboremi tari ngogokora uiko bwanchirane korwa enkoro ekero ukobeka egento goika oamwe nando manyenge gento keno yango kebeka ngechege nkonye mambi negente kekera gwakebeka tari gwakebeka okerute gochiabwo getige na kero kiogokerera buno omwana tateba bono konya ne sikume onye maintain onye burugere onye ikerege takeire na bego gokonya matuka mangi bono nche gento nda semia ba minto bunanche tigato bwato oboremi otokonye eria matuka ito na bokoranga tosometi bwechaye lakini bono oyo somete noyo tasometi bareng'ini kiagera bongo nyasa okorwa oika otumeka bongo bori nyasa akoete obokorera egasi tobase bwechaya ng'anche timbwati mogondo timbwati kende kerankonya ase obogima one kere keratokokonya keriege kobwate isaneka nake nande gekorera egasi mono sana rispa aso ruo bosemi nubu nande twakire mbiya mono aso gusangamo na intu nande na gwato semiri igoro yubole ngwesuguma ne bitungo nande gukenga kende ntu batarire aso guchotira seke merikinde kyao tusomanye ngana kero kiona kimogo gesimeka igo bono mbiya monene sana nande tiganyiro renga mbiya monene sana pocha somo father bwe parish yega e parish ya Nyabururu Father Duncan Rogena. Mbiya mono sana nene pocha se Father Duncan Rogena oyororire akaire getambukiro gyo kwene kyabuna abashiriki baye kwenyorera bari endagira ya kira lituko ase ogokora oboremi kuruga iga asensemere iga ye parish aso mugondo bwe parish igo nabafada bande osaba pasta bande iskogali igo bwati getambukiro buneke ga Father Duncan Rogena oyororire nga oboremi rumbole ase chinyumba au akoranga mbiya abekere ose akonye abashiriki eli bagendera nabo igo asabana kintakana nabo igo ase kanisa kwa ujumla ase bakonyora ndagira nabo igo banyora ndake emigo kurwa ase chi project chiga choburimo igo bana gokenga kine nande bona bali mi baito kurwa senseme iga buna kurwa iga kurwa ase kasiri kandi TV kwenera kwa to gwasomya na kwa imanya mange kurumira iga nande twamanyire buna akemerikire kunguo nakemerikire suguma na kiyo sime kurande kiyo koirera ekero gusimika byonsi aso mugondo amo woto bwati wekenga kiende gwetera se mitandao ya Facebook na Ndizi TV digital asensamu ya YouTube Ndizi TV news abona wotomera SMS wetera se nambe jira ya sekuru ya ugabo nitona usanga aso bwa mani gotete ngotaleba kamagondo kwao ando se asotire setugo yao ayo nsimigara ikirani gwetera rantumera SMS wetera se nambe jira ya sekuru ya ugabo osebo igona bogonzi kwake ase mitandao ya Facebook na Mildred Momani elinde yo onya ko bogontumera SMS ntejo kyobwate nabo igona bongo gotaga to kore murubure onka bunyoyega ekenga kende naende bye bye. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano
ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumuchu Kisii. Nabuko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ense ya bono nigiganetie obumanyi bw'igoro bw'amang'ana technology. Aigano edu computers egosoera ime aba nigo bakohonia na kurua bokoreri bw'ichi computer ashinchirengia etanitie ya butambe. Mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene. Aigase obokoreri kubeka tore CCTV twakora networking nabo igongo kubeka tore software na kulipea pia chi computer nabo igongo supply tore chi computer na chi laptop na byonsi bilibire under IT kwa institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde vinge. Tarigo ryoka, nkuru wa bare bokorori bwa CCTV installation, networking, wifi installation. Boigon korosia bare chi computer, ekero chia sarekire, na software installation nebinde binge. Nigo bare ase nyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza, ekorokwa bono Aliza Plaza, room nambe yemo na isano na ibire imeyo mochiobo songo wosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibire enoti yemo isano isato isano na isato isano nemo inye ibire gose enoti isano na ibire enoti ibire isano nemo eyemo enoti isano na isato kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na